Бүйтө күнен эфирге сахасыра информационны бери студияға Любой Васильев Олелибин. Бучаска. Олорор адрестан тутулуга суах бұйбарға кыттар кық бар. Бұйыл дойду президентин бұйбарғар кәкке содур күту кирді. Волонтер тағыма бұраба бәйініғі жопчуланына Россияға волонтер туғынан саңа сокон тағысты. Инақсы үйтерегін бұхарыға узе аппараты көмілігер чүріпчі ветеринардыра анығы технология көметінен қытара өтсі үйіне бұхараллар. Тағаржа ме бұтархан тымнылар түстілер. Бүгін жаңыға бүйін бір крадыс тымны бұяғаға керес қалжайыға намыңа, Ходскайға, Перевозка, Покровскайға, Чурапчыға, үтік көлге салғын тұрға 4-9 бүйін крадысқа тие түсті. Аммаға бұтамағайға 4-9, сонтон жокускайға сарсырда сәтті часқа температура 4-6 крадыс тымныны көрдер бүтен. Күніс 36-39 крадысқа дере тақсыден күні жылы кетәчілер сабағылылар. Тымныйлартын онна тымныйен ылжы ақсаны әлбей тұрарыттан кейін қоракқа үйерақ қығаларғар карантин салғанар. Олынню 10-100 күнігер дері үйерақ тоқтатудылан тұрар, етеніне бұ болжық кәмінген бары спортивнай күріқтегілері тоқтаттылар. Күріқтері үйерақ кәмін сағаланнағана ұтықтара. Дойды президент Владимир Путин Россияға волонтер қамсағының чөпчілур сақуынға әлі баттата. Ол күрдік сақуын волонтеру тәрейетчі, тәрелтені, түмсіні, бұлас бары органдарын күтті сетемін олықтур. Етенне документға бәйе бағатынан көмілі хүй алып әтер добровольчества, онна волонтерства ден өйді бүллер тәң солталаға, тұстақ түмсілер тағымнара бұра аптара бәйінестер ұйылалар. Сақа сіргер волонтер қамсағына сылтан сыл кәңейр, 2011 сыллақтан анал волонтер кейнөлелер. Бұйыл өте жылыр сылығар республикаға тұғынша өте жылыден волонтердар қамсағын расағаланына. Әте әксе сүрінгі сағаладен күрджағыз жаңа, көмат жаңа, допустим, көлліват материалынайын көлліват жекергенлерге бейгі бұл асқолаға ерінер волонтердар бұд көмілі әділер. Бұл ғатыр тағыта күрікін әлегер тұғын астақ Үләйтім бартының ғар бұдәділер, бейге волонтердер бұд. Дойды президентін бұйбарығар негеленіне барар аңата күттіргар табығаста қолары тұйлар кейділер. Бұйбарда атчы пропискатыттан тұтылуға соқ қанның бағарар ұчаста көтейен қолағын берері көңіл болла. Білген бағылақтартан сайбылы нелары қомиялар Оксана Остинова кәпсер. Бүтін дойдылықты оғыр суылталақ, құлын тұтар оң ақсыз, бұйбар күнігер білдер спортсмен Степанидар Тахинова республика тасөттігір. Туылы обылығығыр Россия чемпионатығыр көріқті хиге бар болыр. Оның бұйбарға күттірі неттен Степанида әрдеттен жағанан сылжар. Жүгіз тек кабаран зәвілейіне бұн құрып бұтым. Оң ақсыз чығылаған мен Алексинден қорыққа бар болауын, оны бәйім қоласыпын беректі әппін. Россия история тұғыр солталақтар әхім болары тұрыр, олығын қазбирді күттағым ұтнады. Бұйылғы бұйбар соқуынығар кәкке олар екерен қоластағыңы күттір бәрт судырғу болла. Территоритағы бұйбардыр қамығыяға бәйтігер әбетір кенелерге адырыстан әлбе қойғының ұрар кейін филиалларғар дейін сайбылы не берағыд. Оны тәңе жеттен тақсы баққары интернетка сударыстыны өңі кәлім порталығар керен толыр оққағып. Хайбылығыне керді. Оны те әтерім күрдіп болып білейін ұлыс кейінігір оларыр жоннар бері тұралылар. Дмитрий Алексеев үйіз құрыс үсті жона. Медицина егетін үләхеті болары ғыджар әдер кейі ұлыққа сұғына меджі ұннақ. Болары тұрар солтылақ бұйбарға қаянды күттар саналақ. Оныға кені пропискалақ сіргер түрәбі дөйді тұр барара іддәмет. Мен бәйім ұрақ ұлыстан ұрақ хиттен Бәм барабар бір барыйты оларына берістіген шығырдық болар. Әнін төттір тарихын жаббарыме ұстықтақ өлігін білген, әткіпетіне қоқпы бұтаме шүгей. Әнтін бұғаттыры ол зәвеліне тұғыр барақтақ бұны бұйбарды барабар. Тас дойдуға хүджер жон бейлерін кандидаттырғар қоластыр бір аптыры неме бұйбар күн тұханықтарын сөп. Бұйыл болланы тас дойдуларға бұйбар дұр участоктар 104-дің 5 ғударыстыға тәрелінділер. Олеген білеген әйгі қолғыр туристы дұ, әмтені дұ, әбетер командировкаға өләғат жәрчетінен барар болақ қытына. Қандық бағарар дойдуға тейді қытына мейхай өлігіне берін, құлын тұтар оң ағыз күнігер бұйбардыр бұраптан ағыт.
сегели эти не были всех, кто не Россия, кин был вардер, кому это сайтыгар, он на эти кан эти таздой долларга каннугу частактар каннабаллара варта иллан турар. Белитер болак касаи было не берерге паспорт дереденер. Оттон алу нюсюр бебеси хиттен кулун тутар 12 күнүгердере мандык саи было не на аны участактагы был вардер кому хиямия комиен сагалыга. Оксана Устинова, Василий Слепцов, Ильяс Рамятников, Джокускай. У салдан улугун мүрөккис нөмөрдө хортоскулата алтуну сылларга тутулуп жетергерен билеген үйрагы 2 сиринен ыталар. Онтон спортивный сала харбак туруктак болан 2-14 сыллакка саппыттара, анын оголор жарыктаналарга русулуу бие месуах. Быйылкы үйрак жылыгар Россия сүз бастын асколаларын кеккетер кирбит мүрөккис нөмөрдө хортоскулата 1969 сыллакка тутулубутунан күн бүгүнүгөр дээри манына үйрак билеулете салганар. 2-14 сыллакка J1-өттө уна спортивна саала карбак туруп таактырынан сабылылан билеген спортивна жарыктар оскола кыыргас көрүдөрдөрүнөн ытылла тураллар. Манына жарыктык пытыттан алса бу игровой көрүңнөргө хаме кенники кемнерге хаме дибир мячек өттүгөр олох билеген кыттак жакпыт сыйлах болду. Осколага барда 404 ого 2 серинен көһө сылжан үөренер. Мантан алын сүйөк класстар 200-тен таксого эбеттен кейхе үөренерге күһеллер. Кыда класста булан 2 жаскан ите эбеттен кейхе үөренерлер кейхе коюп пагай бүтерлер. Туду туна атын одоктаган 200 корпуска баран неме үөренерлер. Оны бихи бүтөлөп бүттер бахана бут айыс күштә бу 200 оскола тутулла оксадыгар. Республикага инновационный площадка быгытынан үлелей турар улус бир улахан оскола тыгар. Беленге балыганьяга саңа оскола тутутун баппуруха күзгі турар. Маныха саңа туту бірайегон холлан үле сағаланаргар маңнайга олуга белемненбит. Агропром проект, орбут проектынан 200 бехеместлях, үсетестях, оскола тутулуқтах проекты барда оңғылдан бітен турар. Белеген документация, это самое главное, это положительные заключениялары. Баратын ылан алыр бат. Саңа оскола кыйтолдар, залын бардылар үсе сизле бит албакла яны. Аны би го оскола алара биге балтлар бат баратыр бат. Саңа осколны үернен бидерлерин багара бат. Дой дубу түрдүнен индеги кескил бит тухугар ытыллар үлә хамна солтатынан урут тутуллар. Ол серинен саңа тас оскола тутута тетимне ахты гытыллан олоққа кирдин. Екатерина Захарова, Петр Аргунов, Саха телевидениеде Усалдан. Намылуғын бөтіңігер дайына бағыны қайыстыбыға массабай түрюқ сағаланна, олған қайыстыба келер өттігер алтайтын өссө сүз түбесі үйіне алан кенеттер бұланнақ. Жегерген фермера программадан тұтылыбыт кенес сырды құтыңы қыстыққа 99 сүйі кейден тұрар. Инақ аңары түрен сүлбек кенерей көрігі сеге сылжалар. Түрегі әлбетер 2 ғыстарыттан бірі қырысты степной 2 сементал бар одалар. Қағайыстыба сейлехі бәйті үнерер. От күрімчік болан әбе халыққа номно келбіттер. Бұл Новосибирскайтан қастан дауыт бәбіт. Алтыра ұт бұрытын бейттілтенне. Она тут бар добавка тут бартнагалар. Бараскулар тухуна тухтахтар, витаминнахтар. Анахтарга тухуна сиета травут витаминнери. Он на о с рождения день не рейдерами трамбранер блин бедерами тухуна ками корм сиетравлар. Былырын үст тонна эти эрел кооперативка туттар бұддар. Красноснефной борода балтараса ағыр 300-тен тақсы келіне үктүр. Онын бұ борода этин туттарар табығастақ дейр қағайыққа. Оттон үйт аз кеменен үрілер. Илықта айпетен бартын тоқыдарды бұд. Она хаттан волны бере тұрылар үттір. Білін ті бұл фанатыр әуетін ақтыр бұд. Уантын тақалыны бере тұрылар күнге. Нерейдер болдағана олыға нерейдерін қолабыр күнге 10 келі өте әтіралылар. Опыттан фермер ынақтара күні хүнері төрілілері бет. Дүйнет түгіргі қалғаны көрсөбеттер. Ол төрете ынағы сарсырдаттан сарсырда олар алылар. Ынақтарым сарсырдаттан әбекілі төрілілер. Кейі барығар төрілілерді. Хотонға кейі сөздер кәмегер түрәндеріне арылылар. Сүйөхөк саанын делетерин ниттен дайыны кахайыстыба модут нехилигер барагаллыбыт тунол котону реконструкциялаан чөлүгөр түһөрен алтайтын сүү сынак сүөхүнө калан кеңейит буланнактар. Нурган Арманова, Иннекетик Рашапкин, Саха телевидениете, Намылууха. УЗИ аппараты сүйөхү төбөтүн аксанын албетиге улухан оруоллаах чурапчулугун ветеринардары УЗИ көмөтүнөн уулаах кытарабытын агы быхарыллар. Айталина Семенова кепсиер. Улуска ынак сүйөхү төрөөнө сагаланан күн бүгүн 900 нерей күн сирин көрдү. Улус бир тарбакка баттанар комплекс баахны кахайыстыбата бу күхүн аны керде билгеп беттир сүз сүрбө түбаганаммыт аныгылы тутуулаак саңа механизированный хотонго кирбиде. Саңа комплекска үлэхеттер ахыр сыннанар хосторо специалисттер анал кабинеттера кытта бар. Онон үлө условията лаппа тупсубут. 3 жыл гананан келбитим мында. Условия бар болгону жээ көрбүттер, агыз квартиралар жээ бир квартира бир биттер.
Потому что чуть-чуть без юга лягпит. А гончага на турор он уволо турор дорога. Силес сена он комбикор мили. Бүгіннерге комплекска улустағы ветеринарный управлениеттен келеннер улағы нақтары кетен көрділер. Маннадағы тәттәққай республикар дүнен чүріпчер алғығығығар узи аппаратын ордук сайынғы күхінгі дарға сөйіліяқтар кеңлік тұтталар. Бүгімге ынақ уламмытын әбетер кітарабытын бұхаран икистен семелеғін ұтылын сөп. Бұл қалыбыра қара өкілі пұлодына үй болар. Ол қара үйгер кені пұлод мақайан маны күрігіне мақайан көстіқтәк. Бүкірдік жұрапчылығығыр сүйігі өзі аппаратын тұтту көметінен ұнақ сүйігі төріған әлбетіге үлі көзісті әқтік барар. Айтылина Семенова, Анна Семенова, Роман Дмитриев, Саха Телевинете, Чұрапчы. Онны түмікке спорт сонуныттан амал ғығар билиард көріңін сайдыйта кейлара қалар. Олық доқтор бұ спорт көріңінен көкті өқтік жарықтанан республика тағымнақ көріқтерге сетихилері көз. Бұ көрдерігі сұтырда атарылы бұд фаворит билиард клубы төхі болар. Тамарыс Митайнын әкепсер. Екі сыллағыда алтан нәхелегер билиард астолын бәліқті яқтарыттаныла, Мишел Пахомов нәхелег олақты ақтырын оғылыру бұ спорт көріңір ұтымнақтық жарықтан сағылағыда. Күн бүгін әдір билиардистар арас тағымнақ көріқтерге қақты ақтық күттан сетихилері өгіз. Бұда көріққа олар хаманды тәрінен үсігер кейірсер сыллағы кәлбіттер. Оны олақ бұл. Үнтон Санатан Итаха аспытсыл ақсынны егер аммане елегер фавориттен топсағай, бары стандартка петер билиардный клуб анын аспыта. Білігін клуб бұ спорт көріңін сәңәрі әтчілер мұстар көріқтәр тағымдарын үрдетер сірдерінен болла. Бейдерін инициативаларынан тұлақтанлар комитетшіскер көріқтәйдерін ол бұп бұт, бастай көріқтәйбедер 16 кейгітті бұта. Екес күріқті әйбетер, 12 кейгітті бұта, үрді өшілді қасы бұта. Күріққа өпсая үсті кейлік 13 хаманды кәлін көн көрісті. Манны күріқті сүрін сұлжетінен билиард спордың мастыра Алексей Григорьев үліләді. Үрдік тағымна ақтық барына рәріп күріқті әйбет. Онына тұқты Бұқырдық күріқ төмігінен бастықы местені сұлғатшы нәлеген хаманды талан фаворит клуб көңесілджер кубағынан, онына Урбанит Руслан Федотов тұрор бұд сыналақ бірігінен нағадыланна. Онтан алтан нәлеген әдір билердістіра бәйіз месте атексен құғағыны соқ оңыны көрдірділер. Тамара Сметанина, Илья Лыткин, Сыха телевидениеті, Амма. Участаға сақыл сонымы дейтендек, сетейлері бағарабын, анығыз кефектерге көрсе